Cześć, jestem Gosia i mam dla Ciebie mały trik nożyczkowy, który ułatwi i przyspieszy Ci pracę, niezależnie od tego, czy jesteś groomerem czy fryzjerem. Dość prosty chwyt, tylko wystarczy go wyćwiczyć, po tym już będziemy to robić tak naprawdę podświadomie. Ja często zapominam, że mam nożyczki w ręce i w ogóle mi nie przeszkadzają w pracy. Zobacz, jak teraz je trzymam. Są wzdłuż mojej ręki. I dzięki temu mogę trzymać drugie narzędzie. Nożyczki w ogóle mi nie przeszkadzają. Ja mogę sobie na przykład podczesywać sierść u pieska. O, w ten sposób. Czyli są trzymane w ten sposób. I teraz szybkim ruchem je obracam. I już trzymam nożyczki gotowe do pracy. Chodzi o to, że kciukiem możemy manewrować kątem nachylania nożyczek i jeżeli odchylimy je mocniej, one się obrócą i w tym momencie puszczam mały paluszek. Muszę go przełożyć nad to górne oczko. Zginam mały paluszek. I teraz trzymają się na tym małym paluszku. I już swobodnie je puściłam. Są wzdłuż ręki. I teraz najprościej jest szybkim ruchem wrócić z powrotem, czyli znowu muszę przełożyć mały paluszek na oparcie. Siups. Kciukiem łapię oczko i małym paluszkiem wracam na oparcie, tak żeby mieć ten prawidłowy, swobodny chwyt do cięcia. I znów naciskam kciukiem. Puszczam mały paluszek. Kciuk dalej pracuje. Paluszek idzie za oczko. Siups, bardzo proste. Na początku najlepiej jest to trenować nad łóżkiem. No i jakimiś grubszymi nożyczkami, bo na pewno będą Ci spadały na początku. Ale po latach pracy no w zasadzie nie zauważam, że już ten ruch wykonuję, tak? Jest to też fajny ruch do takiego rozluźnienia dłoni, jak już czujemy, że mamy spięte mięśnie, nadgarstka palców. No, można sobie tak chwilkę pomachać. O! Cyk! Siups! I o! Biorę sobie grzebyczek, pracuje. Naprawdę jest to dużo łatwiejsze niż za każdym razem odkładanie nożyczek i... branie ich z powrotem. Wystarczy je schować szybciutko w dłoń na początku. Tak, trenujemy i potem już będzie to dla nas podświadome, ponieważ jest coś takiego jak pamięć mięśniowa, tak? I mięśnie szybko się uczą takich ruchów. I to tyle. Dzięki, cześć.